Finalmente arrivano la caratteristica dove appunto loro hanno donato il timone. Giusto, giusto, giusto così. Dai, Christopher! Bravo, Christopher! Va su, muro! posto sono Self-Made Men. Signori, in deroga al Ramadan, che è buono, non si auguri buono a tutti, ma io dico a tutti, buon appetito, che festa sia! Viva Viscosi! E alora? Sì, dai, dai che rigore.